бзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иахьа имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара изаамҭанытәи аилатәара. Азҵаарақәа рыӷьарак азкын аусбарҭақәа рколлегиа рышьақәырӷәӷәара. Ауаажәларратә палата уажәтәи аилатәараҿы тема хадас ишьҭыхын еиҭамҵуа амазара. Аҟәа имҩаԥысит аԥсуа-абаза жәлар рбызшәа аиқәырхареи арҿиареи иазкыз астолбжьы. Иахьа имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара изаамҭанытәи аилатәара. Инеидкылан амшхәаԥштә аҿы иарбан 10 инареиҳаны азҵаарақәа. Уи рӷьырак азкын еиуеиԥшым аминистррақәеи аҳәынҭкомитетқәеи рколлегиақәа рышьақәырӷәӷәара. Аиҳабыра ақәҵарала ишьақәырӷәӷәоуп иҳәынҭқарратәу абиуџьет ахь иаҵанакуа аинвалидцәа рфонд асовет аилазаара. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба иажәалагалала, уи иалаҵоуп аибашьраан ахәрақәа зауз аҳәса аинвалидцәа рассоциациа. Аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәоуп афинансқәеи иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рзи аминистррақәа рколлегиақәа. Ақыҭанхамҩатә министрра аколлегиа аилазаара апроект ахәаԥшра егьи аилатәарахь ииаргеит. Избанзар, ирабжьгоуп аколлегиа иаларҵац араионтә қыҭанхамҩатә усбарҭақәа реиҳабацәа зегьы, Гал инаркны Гагранӡа. Аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Сурен Киселиан дзыхцәажәоз ақәҵара апроект ала, ианвар 1 2016 шықәса инаркны, ахәыҷқәа змоу зхала иҟоу аҳәсақәа есымза ирызшәалахоит 1000 мааҭ. Уаанӡа 500 мааҭ ракәын иршәоз. Аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә уи иазоужьхоит 16 миллион мааҭ. Аҳәынҭқарра аҟынтә есымза аԥаратә цхыраара ззыҟарҵо Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра актәи агәыԥ аинвалидцәа рсиа харҭәаауп даҽа аӡә ила. Тәылаҿы дук хара имгакәа иазгәаҭоуп Аԥсны атәылауаҩ ишәҟәы ҿыцқәа ауааԥсыра рыҭара. Аиҳабыра рықәҵарала ишьақәырӷәӷәоуп уи ахәԥса. Апаспорт иаԥсахоит 450 мааҭ, анхаразы ашәҟәы бӷьыц 140 мааҭ. Адгьыл ахархәаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Адам Раҳәба ирыдигалаз ақәҵара апроект иазыԥхьагәанаҭон афирма «Три семёрки» Ҭбар имҩаҿы адгьыл аҭара асасааирҭа офис-центр аргыларазы. Аха акультуреи акультуратә ҭоурыхтә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа уаҟа макьана археологиатә ԥшаарақәа шымҩаԥырымгац азы иҟаиҵаз азгәаҭа ашьҭахь ари азҵаара ахәаԥшра ахыргеит. Аилатәара ахыркәшамҭаз аиҳабыра ирыдыркылеит ҭагалан аҿар арра рнаԥхьаразы ақәҵара. Амра Амҷыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы еиҭамҵуа амазара аиура иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәон иахьа ауаажәларратә палата инеиҵыху аилатәараҿы. Уахь ааԥхьара рыман жәлар реизара адепутатцәеи аекономистцәеи. Аилатәараҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ауаажәларратә палата аилатәара аартуа уи ахантәаҩы Наҭел Акаба иазгәалҭеит, Аԥсны еиҭамҵуа амазара аҭиреи аахәареи азин узҭо азакәан шыҟамгьы, уи апроцесс цоижьҭеи акыр шаҵуа. Убри аан аҳәынҭқарра иҽазыфеидам. Ари азҵаара аганахьала ауаажәларра рыҩныҵҟа иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Изхатәы зтәуада еиҭамҵуа амазара, насгьы ҳтәылазы уи хаҳарас иалоузеи? Жәлар реизара адепутат Сергеи Шамба иазгәеиҭеит, еиҭамҵуа амазаразы азакәан адкылара аҭахны ишиԥхьаӡо. Ҳтәыла аекономика аҿиараҿы уи цхыраагӡа духон. Убри аан иахәҭаны иԥхьаӡом амазара аахәара зҭаху Аԥсны атәылауаҩра рыҭара. Аԥсны Жәлар реизара адепутат Гьаргь Агрба Сергеи Шамба игәаанагара ицеиҩишоит, еиҭамҵуа амазара аиура азин ыҟазароуп, аха убри аан азакәан аҿы иарбатәуп уи зыхәҭоуи изыхәҭами. Абри азакәан аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аекономика иацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иахьагьы убас апроблемақәагьы рацәаны иҟоуп, иазхәыцқәа ыҟоуп, иазхәыцқәа ыҟоуп. Иахьа убри аха исахәҭоу еиԥш ақьаадқәа, адокументқәа еиқәыршәаны ирымаӡам. Убри аҟнытә азҵаарақәа шьҭыҵуеит, избасҳәари, асудқәа рҿы аиҿыхарақәа ыҟоуп, изамырхыз шьҭахьтәи дыҟоуп, аҽакуп. Убри иазхәазгьы ишахәҭоу еиԥш ақьаадала, азакәанла иааихәаз аквартираума, ақьаадла иашаны азакәанла оформить ҟаиҵартә аҭагылазаашьа ҟалоит. Астратегиатә зҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иазгәеиҭеит, ари азҵаара ахшыҩзышьҭра аҭаны иҭҵаатәу акы акәны ишыҟоу. Аҩнқәа зегьы рҭагылазаашьа гәаҭаны аҭира зыхәҭоу изыхәҭами гәаҭатәуп. Еилкаатәуп араионқәа раԥхьаӡа иргыланы анхарҭа ҭыԥқәа рыҭиразы азин ахьыҟаҵатәу. Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Славик Қәыџьбериа иазгәеиҭеит, араион аҿы иҭацәу анхарҭа ҭыԥқәа шыҟам, урҭ еиҭашьақәыргыламзаргьы аԥшәмацәа шрымоу. Ауаажәларратә палата алахәыла Фируза Қаԥҳа далацәажәеит ҳтәыла ауаа анхарҭа ҭыԥқәа раиуразы алшара шырзаԥҵатәу. Хыԥхьаӡара рацәала агәаран иқәгылоу аҭаацәара ҿыц аԥысыз ирымоу ауадаҩра аӡбара шырҭаху. Аҟәа ақалақь аҿы абри очередь ҳәа изышьҭоу сагәран иқәгылоуп аҿар зызҳауа, аҭаацәара ҿыц иалалаз, анхарҭа ҭыԥ змам, 10-ҩыла ҩ-уадак рҿы инхо, хәҩыла иахьыҟоу уадак аҿы, убри азыҳәан зегь раԥхьаӡа иргыланы, абри ҳара ҳҭыԥан инхо ҳҿар, убырҭ анхарҭа ҭыԥла еиқәҳаршәароуп. Нас ауп аҭира азин анҳамоу ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Аилатәара далахәын аекономикатә зҵаатәқәа рзы аексперт Андреи Бӷажәба. Иара иазгәеиҭеит, ишыҟоу аԥҟарақәа анхарҭа ҭыԥқәа раахәареи рыҭиреи рзы азин ҟазҵо. Убри аан иҳәеит, еиҭамҵуа амазаразы азакәан адкылараан ишьҭыххо аԥҟарақәа аҳәынҭқарратә интересқәа ирықәшәозар ауп ҳәа. Альбина Жьиԥҳа, Саида Кәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Женева имҩаԥысит Кавказ ашәарҭадареи аҭынчреи ралыршаразы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа. Аԥснытәи аделегациа ахадара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба. Аиҿцәажәарақәа мҩаԥысуан ҩ-хырхарҭакны, ашәарҭадареи агуманитартә зҵаатәқәеи рыла. Актәи аусутә гәыԥ аҟны иалацәажәон амч ахамырхәара азҵаатәы, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи руааԥсыра ргуманитартә зинқәа, урҭ адунеи егьырҭ атәылақәа рахь рныҟәара алзмыршо аԥынгылақәа раԥыхра. Аҽазныкгьы инаҵшьны иазгәаҭан Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра аԥҵара азҵаатәы. Агуманитартә гәыԥ аусура азкын аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аҩныҵҟа аекологиатә ҭагылазаашьа, хәҭак ахьала ашыц ахәшәтәра азҵаара. Ареспубликатә политикатә партиа «Жәлар ракзаара» афорум аҳәамҭа ҟанаҵеит апартиа «Амцахара», иара убас уи иадгылоу егьырҭ ауаажәларратә еиҿкаарақәеи иҟарҵаз аҳәамҭа инамаданы. Уи аҟны «Жәлар ракзаара» афорум аҿагылоит Аԥсны анапхгара ҿыц иалшом атәыла аекономикеи азинтә порядоки рырӷәӷәара, ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәра ҳәа аоппозициатә мчрақәа иҟарҵаз аҳәамҭа. Убри аан «Жәлар ракзаара» афорум иазгәанаҭоит атәыла асоциал-економикатә, иара убас азинтә ҟазшьа змоу азҵаатәқәа рхырхарҭаҿы ауадаҩрақәа шыҟоу. Аоппозициатә мчрақәа рҽазыршәоит Аԥсны анапхгара ҿыц аусура иалагеижьҭеи Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа еицәахеит ҳәа ауаажәларра рызнагара. Уи азы иаҳҳәарц ҳалшоит аиқәшаҳаҭра ҿыц ахырхарҭақәа зегь рыла аусурақәа шымҩаԥысуа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла арратә санаториақәа русура ашьақәыргыларазы аиҿцәажәарақәа шымҩаԥысуа. «Амцахара», иара убас уи иадгылоу аиҿкаарақәа имҩаԥырго иҵаҵӷәыдоу аҳәамҭақәа зегьы зызку ауааԥсыра ииашам аинформациа рызнагара ауп ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит аԥсуааи абаза жәлари аҭоурых ҭынхеи ахатәы бызшәеи реиқәырхареи рырҿиареи ҳәа зыхьӡыз астолгьежь. Уи ихы алаирхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Астолгьежь еицеиҿыркааит Аԥсны Аҭҵаарадырра Академиеи Муса Екзеков напхгара зиҭо аилазаара «Алашареи». Аԥсуааи Ҟарачы-Черкесиеи инхо абаза рҭоурых даара ибеиоуп, хылҵшьҭралагьы жәларыкны иԥхьаӡоуп. Идыруп иара убасгьы жәытәнатә аахыс излацәажәо абызшәагьы шьаҭала ишеизааигәоу. Иҿыцу атехнологиақәа ҳаԥсҭазаара ралаҵәареи аинтеграциатә процессқәа рымҩаԥысреи уҳәа ҳазҭагылоу аамҭазы ирацәахеит арҭ ажәларқәа рхатәы бызшәеи ркультуреи реиқәырхара зыруадаҩуа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиеи Ҟарачы-Черкес шықәсқәак раԥхьа иаԥҵаз ассоциациа «Алашареи» хықәкыс ирымоуп абас еиԥш азҵаарақәа рыӡбара. Аглобализациа абасҟак аҽанарҵауло аамҭазы ҳәа, ацивилизациа зҭагылоу аамҭазы ҳәа, ҳара ҳкультура, ҳара ҳбызшәақәа ҳара еиқәҳмырхар, даҽа мҩак ыҟоуп ҳәа ҳбаӡом. Убри аганахьала, иахьатәи ҳаицәажәарагьы, уашьҭантәи ҳаицәажәарақәагьы зызкхо убри атема акәхоит. Аԥсни Ҟарачы-Черкестәи аҵарауааи ҳазҭоу ашықәс март мзазы еиқәшәахьан. Усҟан ишьақәырӷәӷәан русеицура ахырхарҭа хадақәа. Еиҿкаан 2016-и 2026-тәи ашықәсқәеи рзы инарыгӡаша аусқәа рыплан. Акоординациатә хеилак анапхгаҩы Муса Екзеков иазгәеиҭеит ҳажәларқәа рлахьынҵа зхьыԥшу аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара шымариам, аха ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш азы уи кыр шаҵанакуа. Муса Екзеков игәаанагарала, аԥсуааи абаза жәлари бызшәакала еицәажәартә иҟаларц азы иахәҭоуп урҭ еицырзеиԥшу абызшәақәа рҷыдара аазырԥшуа алфавит ашьақәыргылара. В программе у нас не включено, и мы обязательно будем включать такой пункт, как создание комиссии по формированию единого абазино-абхазского алфавита для наших братьев, которые находятся за рубежом, которым действительно нужен один язык, один алфавит, один язык для более ускоренного изучения и понимания друг друг друга. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба убри аан иазгәеиҭеит, зегь раԥхьаӡа хшыҩзышьҭра зутәу аԥсуаа иабазақәа рхатәы бызшәа ахьынӡардыруа, насгьы рхы иахьынӡадырхәо азҵаарақәа шракәу. Уи ԥсыҽны издыруа, ма зынӡаскгьы изымдыруа идырҵатәуп ҳәа азгәеиҭеит. Иагьа иаҳцәыцәгьазаргьы, иагьа иаҳцәыхьанҭазаргьы, ҳара ҳабызшәа абжьы гартә еиԥш ацныҟәара. Ҳара ҳада ҳабызшәа аӡәгьы изыхьчаран дыҟаӡам. Ҳара ҳабызшәа даҽаӡәы иҳәартә дҟалаӡом, ҳара иҳамҳәар. Ҳҳәынҭқаррақәа рҿы, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, иахьа аԥсуа ҳәынҭқарраҿы, аконституциа излану ала, иҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа анҳаҳә, ианаҳҵеит ҳхаҭа, аха иарала ҳамцәажәо, иарала аус аҳамыруа ҳҿынаҳхар, астолбжьқәагьы имҩаԥаҳгогьы, ҳазлацәажәогьы акымзарак иаԥсамкәан иҟалоит. Ашәҟәыҩҩы, апублицист Владимир Занҭариа изгәеиҭеит апрограмма ибзианы аус шадуло, ишаарԥшу ишьҭыху азҵаарақәа ӡбашьас ирымоу ахырхарҭақәа. Аԥсуеи абаза бызшәеи реиқәырхареи рырҿиареи рзы алшарақәа, аҭҵаарақәа, архивтә материалқәа аус рыдулара, арҭ ахырхарҭақәа рыла еиқәыршәоуп апрограмма. Иара убас иазгәаҭатәуп аетнографиа, абызшәеи рҭоурых ирыҵаркуа аматериалқәа реизгареи аус рыдулареи. Абызшәа аҵаразы иаԥҵахоит аметодикатә литература. Жәларбжьаратәи астолгьежь аусура иацнаҵоит уаҵәгьы. Еиҭашьақәырӷәӷәахоит апрограмма, ирыдыркылоит арезолиуциа. Асида Малеиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа иааны иҟоуп 1992–93 шықәсқәа рзы хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз Сергеи Диколенко иҭаацәа, Валери Галинеи Диколенкоаа. Диколенкоаа рыхшара рахьтә Сергеи деиҳабын. Усҟан иара аибашьрахь ацара игәы шҭеикыз иҭаацәа ирамҳәаӡакәа Аԥсныҟа амҩа дықәлеит. Галина иазгәалҭоит, аҵыхәтәанынӡа агәра шылзымгоз лыҷкәын аибашьраҿы дҭахеит ҳәа. Марттәи ажәылараан дҭахоит иара. Иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь агәымшәаразы амедал ианашьан. Сергеи Диколенко иԥсыбаҩ анышә иахьамадоу шьақәыргылаӡамызт. Уи еилкаахеит иҭахаз аибашьцәа рхаҭара ашьақәыргылараан. 2015 шықәса рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала Сергеи Диколенко Леон иорден ианашьан. Я очень благодарна абхазской стороне, правительству и всем, кто об этом позаботился, Муаеду Афаунову, за то, что он принял большое участие в нашем горе, в нашей беде. И помог нам очень много, чтобы найти сына, организовал нам это ДНК и поиски, и доставку останков. Очень благодарна всем, кто принял участие в этом. Всё организовано было очень хорошо. Это то, чего оставалось у нас, какая надежда, что хотя бы останки сына найти. А узнали, как сын, что наш сын уже погиб. Мы на 20-летие Победы привезли нас в Абхазию, и на памятнике, на мемориале увидали фамилию сына. Тогда только поняли, что его действительно нет. А теперь мы уже только надеялись, чтобы его найти и привезти домой. Спасибо ещё раз, что нам помогли и привезли его домой. Владимир Делба ишәҟәы «Аԥсны обитель души моей» аӡыргара мҩаԥысит. Автор изы ари аԥшьбатәи ҭыжьымҭоуп. Уи ала арҿиаҩы Аԥсны иазку, еиҳаракгьы ажәытәтәи Аҟәа иадҳәалоу ажәабжьқәа ирыциҵоит. Ашәҟәы уагәыланахалоит, аамҭа шьҭахьҟа игьежьызшәа ацәаныррақәа унаҭоит. Аӡыргара иалахәыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳкорреспондентцәагьы. Владимир Делба урысшәала иҩуа аԥсуа прозаикуп, поетуп. Иара Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи Урыстәыла алитераторцәа реидгылеи дрылахәуп. Ԥшьышәҟәык дравторуп, дышәҟәыҩҩуп ҳәа ихы иԥхьаӡаӡом, ашәҟәқәа сравторуп ҳәа ауп ихы ишазиҳәо. Аха уи ихӡыргара бзиа ахьимбо ауп ҳәа рыԥхьаӡоит иҩызцәа. Владимир Делба шәҟәыҩҩы ҳасабала иқәра абжа данахыс ауп аҩра даналага, аха уаанӡа иара, ну, сахьаҭыхҩын. Ҳаԥхьатәи хәыҷтәы журнал «Амцабз» 12-ҟа шықәса иара иакәын ацәа ҟазҵоз. Аԥҵамҭа «Аԥсны обитель души моей» ашьақәгылашьа мариам, уи еиларсуп еидҳәалоу ахәҭақәа рыла. Адаракәац, аԥсабара аԥшӡара, автор ихәыҷреи иҿареи иахьымҩаԥысыз аҭыԥқәа рызхьаара, аҩымҭа ахаҿсахьақәа рҟазшьақәеи автор дзыхцәажәо аамҭеи раарԥшра уҳәа убас иҵегьы. Ахҭысқәа рымҩаԥысра Аԥснынтә иалагоит, анаҩс Прага, Израиль ииасуеит, ашьҭахь ҩаԥхьа Аԥсныҟа игьежьуеит. Владимир Делба аԥшьбатәи ишәҟәы егьырҭ иузрыларҩашьом, изызку темак шакәугьы. Араҟа автор дырзааҭгылоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа. Уи даара ихадоуп ҳәа рыԥхьаӡоит алитератураҭҵааҩцәа, избанзар, аԥхьаҩ изы ихымԥадатәны иҟоуп аибашьра алитературатә зхәыцра. Аҩымҭаҿы ҳәарада иацҵоуп автор ибзианы иидыруа, дызхааныз ажәытәтәи Аҟәатәи аԥсҭазаара, дырзыхынҳәуеит усҟан инхоз ауааԥсыра рхаҿсахьақәа. Урҭ зегьы Владимир Делба қәҿиарала иааирԥшуеит. Ааи, дара ашәҟәқәа зегьы Аҟәа иазкуп, Аҟәаа ирызкуп. Аха абри аԥшьбатәи, ну, иаша уасҳәап, деизҳаит убраанӡа игәҭыха сахьаркыла ажәала ашьақәыргылара, аҟаҵара. Ашәҟәы уанаԥхьо, иаразнакала иузцәырҵуеит асахьақәа, иубоит иарбан кәакьу дзыхцәажәо, дарбан уаҩу дзыхцәажәо, иарбан гәҭыхоу Аԥсны иадҳәалоу азҵаара иара изы ихадоу, абарҭ зегьы сахьаркылара иааирԥшуеит ҟазарыла. Иара имоуп ихатәы стиль. Аиаша шәасҳәап, ашәҟәыҩҩцәа рганахьала Москва ирацәоуп уа, еизаны иҟоуп Урыстәылатәи апотенциал, аха убра иара дрыладыргылеит, иара убра дгәарҭеит, иара уа дыҟоуп. Аха Аԥсны иазку аинформациа убра ирылаирҵәо. Владимир Делба ишәҟәы аӡыргараҿы инеиз азааҭгылон уи ирҿиаратәы, изеиӷьаршьон ақәҿиарақәа. Анаҩстәи ишәҟәы дазааҭгыло ашәҟәыҩҩы иазгәеиҭеит макьаназы имоу ахәыцрақәа шракәу, урҭ аҩымҭа рхылҿиаар хымԥада аԥхьаҩцәа ишрыдигало. Есма Џьакырԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит мраҭашәарантәи иаауа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны ҽынла амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла аамҭала ақәа леиуеит. Аҳаир қәыӷәӷәара ҳаракхоит, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥша еизадоуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 8 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 7 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 8 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 9 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 13, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Пицунда уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Афон Ҿыц уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәшәақәа рыда. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Уаҵәы амхылдызтә фырҭын мшуп. Еиҳараӡак згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәааҵклаԥш, шәҽышәмыраԥсан, шәаԥсы шәшьала, игәашәҭала шәшьа қәыӷәӷәара. Сара ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.